Kakching Garden Haina Khangnriba Kakching Turel Wangoo Da Leiba Uyok Chingda Leiriba Garden ASIGI ima HAOREIMA SHAMPUBI KHUBAMDA HARAO MATHOU KABA AMADI HARAO SAKSHEN TAMBAGI THOURAM AMA NGASI ENGA PANBA NUMITTA Kakching Garden Development Trust na SINDUNA Kakching Garden da PANGTHOKKHRE Imagi HARAO MATHOU KABAGI THOURAM aduda mari leinana Kakching Garden Development Trust ki Chairman su oiriba hanagi Kakching Kendragi MLA Yankhom Surchandrana Fongdorakibada ngasi yaifaraba koro numit asida imabu ikaujaraga harau mathoi tambagi thauramasi pangthokchabani ima HAOREIMA SHAMPUBI asi ima panthoibi sayonamani sakti leiba santi pambi chanbi haiba ima amani hainai Kakching Garden asisu ima HAOREIMA SHAMPUBI na konba mafamni aduna imada harau mathoi tamjaduna manipur asi santi leiba tangdu leitaba yaifaba nungaiba apunba manipur ama oiraknabagi yaifa mangul adu thaunijasi haina thauramasi pangthokchabani imanasu soidana apunba manipur chokhatpa manipur ama oinabagi thaujal adu pibiramgani haina su chetna thajai ngasigi thauramasi da manipur gi tongan ba mafamdagi lakpiriba mioi kayabusu thagatpa fongdokchari loinana Kakching Garden asibu hena masak fajahanduna malemda maming chatpa garden ama ohenbada amadi landamasigi santi purakna bohonabada aikoi khudimangna thodang lawinasi hainasu appeal tawraduna fongdoraki thauramadu ngasi ayuktagi hautuna lai ikauraba matungda nungchilda haraubagi thauram pangthoklaba matungda loishalakpada tekcham arnold mechaina tangkhul nurabi sakhi mathau mangam tawduna nomugaba ikauraga haraubani ana koina imaji yamna shakti leba adegi koigi koi panthubigi sayone hane imaji adu koi uyok chingsu imana koibeni ana imadagi si leiriba manipuri phibam thila imada thoni jarga manipur da yaipaba nungaiba shanti leba apunba manipur ma purakpada mateng oinaba haduna imadagi koi board ni si imana su soidan pibiramgani khali ana imagi haraubasida lengbirbai khuningbuku ai welcome tawjari Kakching Garden Development Trust ki taraptagi ana khoi maroina Kakching dagi masung atopati ki mayamam su lengbirai sibu sai welcome tawi khoi mayam manadrang asi imada khoi thoni jarga